Wan ekj un du wellen han, onse Kjinja sellen met Gott en Leew faulen, daut wudd sea halpen, wan ekj un du Ver ekj en Bootschoft nengo, wudd ekj een poa Dinja jlikjen. Ekj well een Deal moaken met junt. Ekj hab nuscht to doonen met de Bootschoft, un doch met de Bootschoft, oba ekj well een Deal moaken met junt, daut wie ons dree Dinja wudden väanämen vondoag. Jie weeten daut aula. Wan et kjemt to daut Thema von Kjinja opptrakjen, daut es meist krakjt soo näa, ooda, na, daut es väl näa aus met miene Jelttausch, nich? Saj mie nich, waut ekj met mien Jelt saul doonen, un aul jeneiw nich, waut ekj met miene Kjinja saul doonen, nich? Daut sent twee Themas, waut een bät emma rubblen doonen. Soo, ver ekj aun dit Thema nengo, wudd ekj jlikj een Deal moaken met junt. Un jie kjennen daut dan aunnämen, aus jie wellen ooda nich, oba ekj well ons Moot toospräakjen, dree Dinja to doonen. Eent, daut ieeschte, ekj wensch mie, jie wudden daut weeten un jleewen, daut de Dinja, waut ekj saj, doo, ieeschtens saj ekj nich, wiels ekj daut jleew, daut ekj un Neddy han aules rajcht jedonen un wie perfekt sent, aul soone Dinja es daut. Oba ekj saj dee, wäajen ekj hab Hopninj, daut wie aula woaren kjennen lieren von daut un bäta woaren. Daut, wan ekj wudd irjentwäm jlikjen to rechten, I mean, ekj hab eene lange List fa mie. I mean, ekj hab een Deel Dinja oajch jedonen aus een Voda. Un Neddy haft mea Dinja, nich gaunz soo väl aus ekj, oba uk mea Dinja oajch jedonen aus eene Mame. Soo, ekj hop, jie kjennen daut aunnämen, nich met de Uagen daut, doa steit de Prädja nu doa bowen un dee woat ons nu mol belieren. No. Daut kjemt von somebody, waut een Deel Fäla jemoakt haft. Un waut junt jlikjt un hopt, daut jie woaren een erfolchrichet Famieljeläwen han, okay? Daut es Numma eent. Daut es daut ieeschte Trato, waut ekj wudd jlikjen met junt moaken vondoag. Un daut tweede es, daut jie nich woaren bloos, ha, Johnny sitt en Städ, nu woa wie aula aunnämen. No, prooft de Dinja. Daut jie woaren no Hus gonen met Mamkje toop, Oomkje toop, un junt dolsaten un sajen, ha, dee sitt en Städ. Wudd daut veleicht wieet sennen, daut derchtoräden un daut auntonämen, auntowanden? Sell wie daut veleicht met onse Kjinja doonen, sell wie daut nich doonen? Daut jie woaren daut proowen un dan daut derchdenkjen un dan daut plonen auntowanden ooda daut nich auntowanden, wuarom han jie junt dan eenich woaren aus eene Famielje. Un daut dredde Dinkj, waut ekj mie sea wenschen deed, waut wie kjennen fa een Deal moaken, ea wie aunfangen deeden, es daut, un väle von ons han veleicht nu aul, wan et kjemt toom Kjinja opptrakjen, dan ha wie aul aula Wenj rom onse Hoaten, groote, groote Wenj, un dan sent wie aul gaunz on the fence, daut wie wudden derch de Help von dän Heiljen Jeist de Wenj dolrieten un dän Heiljen Jeist loten met dän toop proowen un Dinja aungonen, daut wie actually Dinja hieren woaren kjennen, waut doa sent. Wiels wan de Wenj opp sent, dan hia wie nich un lia wie nich. Un daut helt sikj jlikj von waut wie vetalen. Aus wie von Kjinja opptrakjen, ooda Jelt, ooda Radunk, ooda Jnod, ooda Gloowen, waut emma daut es, wan onse Wenj opp sent. Soo, mien Wensch un Jebäd es, daut wie wudden kjennen toop dise dree Dinja doonen vondoag zemorjes, soo daut kaun erfolchrikj sennen. Soo, fa wäm es dise Bootschoft? Wäa saul daut aunwanden? Mieeschte von de Dinja, waut ekj woa vondoag sajen, waut de praktische Aunwendungen woaren sennen, daut es fa dee, waut doa tweschen, Kjinja han, waut doa tweschen 1 un 10, 14 sent, 15. Oba daut jeit väl wieda aus daut. Okay? Ieeschtens, wan wie een Poat sent, un dit es een Gloowen, waut ekj hab, waut ekj sea jleewen doo, daut brukt eene Community, daut brukt eene Omjäwunk, daut brukt een Volkj, toom Kjinja opptrakjen. Daut brukt nich bloos Mama un Papa. Soo, wan du een Teenager best, waut noch mol well Kjinja han, dan es dise Bootschoft fa die. Wan du Elren, wan jie befriet sent un jie noch nich Kjinja han, daut es uk fa junt. Wan jie Kjinja han, dan hop ekj, woa jie sea horchen. Un jie sellen eenwäajes horchen. Oba wan jie aul, june Kjinja aul groot sent, daut es Neddy un ekj, wie hopen, daut wie woaren noch Grootkjinja kjrieen, dan woa wie dee halpen un dee unjastetten met äare Kjinja uk opptrakjen. Oba väl mea es daut, ekj hab, woo väl nieces and nephews, sobrinas un sobrinos hab wie daut, wie han aula eene Oppgow aun dise Kjoakj, en dise Famielje toop onse Kjinja opptrakjen fa Jesus, right? Soo, de Bootschoft hopentlich, woa jie nich soo denkjen, oh, well, ekj hab aul foadich, salieron como salieron, un nu, no, ekj hop daut ons Jedanken woat wäajen sennen, hey, no, wie haben aula eene Veauntwuatunk fa onse Kjinja, Grootkjinja, Uagrootkjinja noch soo, woa wie hopentlich toop doavon lieren. Wäa wudd sajen daut daut schwoa Elren sent, Kjinja opptrakjen? Ekj erwoat actually, fa dee waut daut jleewen, daut jie sellen nich henjen. Wäa wudd jleewen un sajen daut daut vondoag schwanda es aus ever em Läwen? Dan doot beid Henj. Un wan jie soo jleewen, dan de Henj opphäwen un sajen, Gott halp mie, nich? Wiels Kjinja opptrakjen, besonda en de Tiet, wua wie vondoag läwen, daut es nich leicht. Daut es schwoa. Daut brukt, jo, ekj saj emma opp Enjlisch, un ekj saul daut nich soo sajen aus ekj tus saj, oba Kjinja opptrakjen is not for the weak. Daut es nich fa de Schwake em Hoat. Kjinja opptrakjen en vondoag de Kultua, daut brukt brow sennen un daut brukt Elren sennen, waut doa aun Gloowen sent un waut sikj toopstonen met aundre, om daut toop doonen. Soo, Neddy un ekj, wie hauden daut Väarajcht, wie haben twee Kjinja, de mieeschte von junt kjanen dee, Kaylee, dee sinjt hia jeweenlich aun Sindachsmorjes. Jonathan, dee es no Kanada jetrocken un, well, wie weeten noch nich mea, aus dee woat Canadian bliewen ooda nich. Soo, daut deit een bät aun Hoat rieten, wan dee sajcht daut, na, veleicht woa ekj doa bliewen ooda veleicht woa ekj nich. Soo, wie weeten noch nich mea. Oba wie haben twee Kjinja un Gott haft ons rikjlich jesäajent met, dee sent beid em Gloowen. Un een Joa trigj, ekj weet nich, wan ekj sie sea fein met Datums, oba een Joa trigj, ekj weet nich, wan Kaylee un Abram saten, oba dan befried Kaylee sikj, un nu haben wie dree Kjinja. Un wie sent sea brow, daut dee aule dree Gott deenen un dee haben Jemeenschoft met Jesus un wie freien ons. Soo, soo aus jie daut weeten, wie sent volkomen, soo mea ooda weinja perfekt en aule Wäaj, aulsoo, jo. Ekj weet nich, woo lang daut woat dieren, bat jie wudden waut sajen. But anyways, soo, wie sent nuscht aundasch aus jie. Un ekj well met eene Jeschicht aunfangen, waut bie een twee Joa trigj, dan fuaren wie mol bereisen. Ekj, Neddy haud ons väajenomen, wan wie daut ieescht kunnen, dan wullen wie met onse Kjinja toop, onse Kjinja mol derch Kanada nämen. Okay, wie wullen von een Enj Kanada bat de aundre Kanada, Trans-Canada. Daut es een sea schmocka Highway. Un dan fuaren wie von hia tus loos un jie, onse Staut bat Phoenix, Los Angeles, dan neem wie de Costa, aulsoo Staut gaunz bat Canada. Un doa fuaren wie äwa, daut wia eene scheene Tiet. Wie wieren jeweenlich goot un wia fein. Oba wie wieren, ekj weet nich, oh jo, dän feften Dach, ekj weet daut nich. Dän feften Dach, dan wia wie toop un wie wieren on vacation. Aules jinkj soo grulich, sea scheen un wie, soo aus ekj ieescht säd, wie wieren volkomen, hauden nich väl Fäla. Anyways, nu, Neddy deed foaren een Stootje. Wie, ekj weet nich, wuarom ekj daut leet. No, I'm just kidding. Oba Neddy deed foaren un von dee von junt waut mie kjanen, ekj sie volkomen, bloos ekj hab een Deel Fäla. Sea väl. Un een von dee es Onjeduld. Un ekj weet sea fein, woo mott jie foaren, okay? Aulsoo, ekj weet nich von wäa aula met mie metfoaren kaun, oba ekj weet fein, woo to foaren. Un wan irjentwäa nich rajcht foaren deit, dan mott dee jesajcht, nä? Ekj proow dee uttohoolen. Ekj proow, jo. Soo, anyways, nu deed Neddy foaren. Un Neddy, dee haft, es uk soo mea ooda weinja volkomen, bloos dee haft aundre Fäla aus ekj. Dee haft eensmol kjamft dee noch sea met een läajen Selfstwieet. Okay. Un nu haud ekj doa, dee deed, dee fua, ekj weet nich von aul waut dee deed, oba irjentwaut deed dee oajch, daut weet ekj nich, waut aundasch wudd ekj nich jesajcht haben. Nu fua dee doa irjentwoo un dan säd ekj, hey, hey, doa, veleicht soo staut, ooda soo staut. Nu haud ekj daut, jleew ekj, een bät to lud jesajcht, ooda nich gaunz met jenuach Leew, ooda nich gaunz, een bät foaken, veleicht noch soo, oba dee woaren daut sea väl bäta weeten aus ekj, wiels daut sent miene Fäla, nich? Anyways, lange Jeschicht kort, daut dieed een poa Minuten, dan roaden dee aula un wie brelden ons aula trigj un daut jeef doa eene groote Moos. Ekj wull die sajen, daut wia, Mumkje, dee fua von Wajch rauf un hilt de stell, dee brakjt jescheit kort un säd, du kaust foaren un daut wia, ekj funk aun to twiewlen, aus eena von ons jerat wia. Un onse Famielje, wan wie jachen, dan wie jachen lud, okay? Wie doonen nich soo aus mieeschte aundre, waut nekschen, daut es, woo bloos mol fa 3 Moonat nich met die. No, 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 no. Wie haben daut soo, dee weeten, waut ekj denkj. Un ekj weet, ekj meen, un funny, onse Kjinja sent krakjt soo. Ekj weet nich mea wuarom, wuahäa, oba dee doonen mank, Dad, du dit, Mom, du dit. Un et es lange Jeschicht kort, daut jeef eene groote Mous. Okay, eene groote Mous. Un ekj woa de Jeschicht lota foadich moaken met daut. Oba ekj well junt bloos han, jie sellen weeten daut von daut Volkomne kjenn jie soo mea ooda weinja aules losnämen, un dan du bloos Jesus han, daut es waut von de Famielje wie sent. Daut es nich leicht, Kjinja opptotrakjen vondoag en de Tiet, wua wie bennen sent. Besonda eent von de Dinja, waut en de Kultua es, wie jäwen onse Kjinja von 8, 10, kjliene Kjinja jäw wie een Phone un dee han aules bie äare Finjasch. Wie jäwen onse 10-joaje Junges, 12-joaje Junges een Phone, sajen: "Wow, ekj hop, du woascht nich to pornography addicted woaren. Ekj hop, du woascht nich Dinja seenen, waut die veleiden woaren. Ekj hop, du woascht beeinflusst woaren von de rajchte Menschen. Ekj hop, du woascht nich Dinja seenen." Wäm wundat daut? Weet jie daut, daut vondoag dän Dach en Nuadamerika es eent von de jratste Prozent von Selfstmoord, waut et jeft? Onse Kjinja weeten sikj nich Rot. Sea, sea, sea grootet Problem. Un ekj blame daut nich aula aun dit. Oba een Deel haft met dit, soo väl mental issues, mental, oh, daut es nich waut ekj meen, mental issues, oba soo väl anxieties, waut et sent, Angst, onse Kjinja, dee wausen opp en Angst. Un wäm wundat daut? Von dee von junt, waut weens mien Ella sent, ooda een bät ella, wan wie ieescht emol wudden een Movie jewatcht han, waut de Fromm wia, ooda een bät toom Enjsten wia, I mean, mie denkjt daut ekj wia von onjefäa 13, 12, 13. Nu haud wie ons fa een Movie jewatcht un daut wia, daut wia soo, ekj weet nich von waut daut wia, daut hab ekj aul vejäten, oba daut dieed mie like 3 Moonat, bat ekj ieescht mol kunn fein enschlopen. Okay? Wäajen een Movie. Vondoag es daut sea, sea, sea väl dolla werkjlich, waut dee wiesen doonen. Un onse Kjinja kjennen nich bloos dee Dinja seenen, Pornografie, dee seenen dän Kjrich, waut doa en Iran aunjeit, en vivo. Soo aus daut passieren deit. Woo sellen dee nich oppwausen met aul daut Information, waut dee kjrieen? Woo sellen dee daut aula trajchtpaussen un dan jesunt denkjen, jesunt läwen, jesunt sennen? Un I guess, fa mie, ekj well daut bloos rutbrinjen, daut ekj finj daut, daut wie onse Kjinja too väl Frieheiten jäwen met daut Phone, met soone Dinja, daut, un daut es nich jenuach Äwasecht, un wie erwoaten, wie waut groot sennen. Hia woa ekj mol wada utfinjen, aus de Heiden woaren daut sajen ooda nich, oba wie waut groot sennen. Ekj kjamf nich met aun mien Phone sennen, jo. Jo, jie sellen, onbedinjt. Wan ekj irjentwaut oajch saj, dan saj ekj daut hia, un ekj wudd daut actually sea jleichen, wan jie wudden aula trigj vetalen un brellen. Oba ekj sie aul een Adult. Ekj weet, waut von Foljen komen von 24 Stunden dit Dinkj sennen. Waut erwoat wie von onse Kjinja, waut doa noch nich de Foljen weeten ooda vestonen kjennen, un waut, daut es jemoakt, soo daut dee doa woaren aunjebungen sennen. Daut es jemoakt, soo daut dee daut woaren wellen doonen. So, I guess, daut es bloos een pre-sermon. Mien Velangen es, daut wie woaren toop lieren, woo kjenn wie onse jinjre Menschen, onse Kjinja halpen derchfinjen aun daut. So, dän Titel, waut ekj ha, dän Thema von dän Sermon, ekj well hia dree Bootschoften brinjen. Dän Thema von dän Sermon es onse Kjinja met Fliet opptrakjen. Met Fliet daut doonen, wiels väle von ons, wie han Kjinja, oba, oh, waut, a ver cómo sale. Mott seenen, woo wie woaren opptrakjen, nich? Wie han goanich een Plon, wie han goanich studieet, wie denkjen daut nich derch. Oba wie aus Läwenskjoakj wellen onse Kjinja met Fliet opptrakjen, right? Un dän Titel fa de Bootschoft vondoag es: Woo kjenn wie onse Kjinja halpen met Gott en Leew faulen? Un ekj docht, daut wia paussent. Woo kjenn wie onse Kjinja vondoag halpen met Gott en Leew faulen? Un met daut well ekj een Aufschnett läsen. Fa dee von junt, waut june Bibel met han. 5. Mose, Kapitel 6. En dit Aufschnett, de Juden nanen daut de Shema, Shema heet daut. Dit es eent von daut mieeschte wadaholt Jebäd, waut de Juden ever wudden bäden. Dit es een Dinkj, waut dee wudden weens zemorjes un zeowes, un dee wudden daut emma motten bie stonen, de Uagen to moaken, to hoolen, äwa dee Jesecht han, un dit Jebäd wudden dee motten sajen, ooda wadaholen, om sikj erinnern un denkjen halpen, waut doa wichtich wia. Soo, de Aufschnett es dit. 5. Mose Kapitel 6, Varsch 4. 5. Mose 6, Varsch 4. Un ekj wensch, wie wudden dit lieren aus Kjoakj un ons wadaholen. Un daut sajcht dit: Horcht, jie Israeliten. Okay? Gott haft an dit jejäft, dit sellen dee wadaholen. De Herr un de Herr auleen es ons Gott. Okay? Jie sellen dän Herr, junen Gott, met jun gaunzet Hoat goot sennen un met june gaunze Seel un met aul june Krauft. Ekj woa noch eemol läsen. Horcht, jie Israeliten. De Herr un de Herr auleen es ons Gott. Jie sellen dän Herr, junen Gott, met jun gaunzet Hoat goot sennen un met june gaunze Seel un met aul june Krauft. Dise Wieed, dee ekj junt vondoag jäw, sell jie nich vejäten. Sell jie nie nich vejäten. Hia es Numma, Varsch 7, sajcht et dit: Schwoapt june Kjinja opp met dee. Schwoapt june Kjinja opp met dee. Rät von dee, wan jie en jun Hus setten, wan jie reisen, wan jie junt dollajen, wan jie oppstonen. Binjt dee aun june Haunt un opp een Zadel un aun june Stieren met een Henjsel un schrieft dee aun june Däarenjerecht un aun june Puaten. Waut sell wie onse Kjinja lieren? Daut wie Gott woaren leewen, dän Herrn, ons Gott, woaren leewen met aules, waut wie sent, nä? Soo, daut es wuarom mien Thema vondoag es, woo kjenn wie onse Kjinja halpen, daut dee Gott woaren leewen, right? Nu, wan ekj wudd froagen, soo mea ooda weinja en gaunz Noordamerika, wan ekj wudd froagen, un daut woat weinja ooda mea, oba daut es enorm popular, daut ekj wudd sajen, wäa es aul een Christ? Wäa es een Christ? Dee wudden meist aula sajen, jo. Right? De gaunze Welt wudd sajen, jo, ekj sie een Christ, ekj sie een Christ. Un oba daut es sea bekaunt, daut wie wudden soo sajen, wäajen, well, ekj sie nich een Moslem. Ekj sie nich een Buddha, ekj sie nich, ekj sie een Christ. Right? Wan wie en Amerika sent, dan sent wie Christen. Oba ekj wensch, un daut Wuat Christ meent kjliene Christen sennen. Dan wudd wie soo sennen aus Jesus. Oba daut Wuat es sea, sea missbrukt worden. Soo, ekj wensch, wie wudden ons aus Läwenskjoakj, wudd wie ons väanämen, Christ-centered to sennen. Daut wie nich bloos sajen doonen, daut wie Christen sent, oba daut wie wudden en aule Poat, krakjt soo aus daut Aufschnett sajcht, en aule Poat von ons, daut Christus wudd ons Zentrum sennen von ons Läwen. Daut Christus, daut Jesus nich bloos wudd somebody sennen, waut wie sajen, oba daut wudd ons Zentrum sennen. Daut es ons gaunz hechsta Roop, waut wie haben aus Läwenskjoakj, es Christus Zentrum to läwen. Daut nich bloos hia en de Kjoakj, oba ons gaunzet Läwen wudd voll sennen, daut Jesus wudd ons Läwen sennen, daut wie wudden en Jesus läwen, nich dän bloos enloden en ons to läwen. Daut moakt daut Senn, wie wellen Jesus aus Numma eent haben en ons Läwen. Nu, aus Elren ha wie en de ieeschte 10 Joa, du sitst kjeena, en de ieeschte 10 Joa von de Kjinja äa Läwes, du sitst kjeena en de Welt, waut soon grooten Endruck en onse Kjinja äa Läwes haben aus wie. Ea sull weens daut sennen. Aus Elren en de Aunfangsjoaren von de Kjinja es kjeena, waut een jratra Beenfluss haft aun onse Kjinja aus wie aus Elren. Soo, daut es wuarom daut wichtich, daut wie Christus zentriert sent. Daut dee wichtich es en ons Läwen, soo daut es wichtich, daut wie aus Elren daut haben en ons Läwen, en dän siene Woarheit en ons es, un en dän siene Woarheit onse Kjinja daut lieren. Doavon räden, wan wie freestikjen. Doavon, von Gott räden, wan wie no de School foaren, wan wie wellen schlopen gonen. Doavon räden, krakjt doa, wua wie sent, daut daut Thema von Gott wudd een öffentlichet Thema sennen. Moakt daut Senn, waut ekj saj? Soo daut wie kjennen en Omstend moaken, wua onse Kjinja sikj frie feelen, toom komen froagen: "Hey Daddy, hey Mommy, woo steit et met dit, met Gott?" Weetst, dee haben dee Froagen. Dee haben dee Froagen. Un wan ekj dee nich hab, dan, woo sellen dee dan, woo woaren dee dan von daut räden? Soo, Gott es nich bloos een Poat von ons Läwen, hee es ons Läwen. Soo, waut doo wie oajch aus Elren? Un daut sent veleicht een Deel Dinja. Oba nä, ekj weet nich, veleicht. Doa sent een Deel Dinja, waut ekj weens oajch jedonen hab. Wan wie kjikjen no onse Teenagers en de Welt vondoag, daut es sea obvious, daut een Deel Dinja sent, doo wie nich rajcht, ooda sent doa verbie jeslippt or something, wiels woo de Trennunk doa es un woo väl Kjinja un junge Menschen sea met Depression haundlen un soo waut, met de Forchten, waut dee haben. Waut sent, waut von de Dinja, waut wie oajch doonen? Un Numma eent, ekj well dree Dinja, waut wie oajch doonen, un dan well ekj doa nu Auntwuaten jäwen fa daut. Numma eent, ekj jleew, wie saten nich jenuach opp Spell. We risk too little. Mie sprakjt soo eent von de Dinja, waut aus Elren de hechste Punkt, waut wie aus Elren haben, es to nu seenen, daut onse Kjinja nich mea eemol sikj woaren steeten, daut dee nich mea eemol woaren irjentwua sikj wee doonen, nich mea eemol waut wee doonen woaren. De gaunz hechste Ziel, waut wie haben, es onse Kjinja von Weedoag wajchhoolen. Okay? Nu, vestoot mie rajcht, ekj jleew, doa es kjeen Voda, kjeene Mama, waut denkjt, hey, wie wellen seenen, daut dee sikj doa nich waut doot moakt. Daut es, vamos a ver. Daut es nich, waut ekj saj. Oba de Woarheit es, ekj jleew, proof daut fa junt, daut aus Elren, wie wudden dee jlikjen, wäa kjant soon Bubble Wrap, wan wie een Phone en Mercado Libre kjrieen un es dee enjerollt en soon Bubble Wrap, waut daut Phone nich mea woat vegonen. Wie wudden jlikjen onse Kjinja rein gaunz met daut to bewekjlen, soo 20 Schoo breet, daut dee nich mea eemol irjentwua wudden aunschieren, nich mea eemol irjentwua wudden jepukst woaren, nich mea eemol waut heet woat aunschieren. Kjeena, wan dee mank Menschen sent, daut kjeena nich mea eemol dee woat utlachen ooda soo Dinja. Soo, wie jlikjen dee to beschutzen soo sea, daut dee nich mea eemol woaren derch waut Schwoaret derchgonen. Un ekj jleew, daut es een Fäla. Hia es wuarom ekj jleew, daut es een Fäla. Wan wie onse Kjinja nie nich loten waut Schwoaret derchgonen, woo woaren see dan ever en Sechaheit gonen? We rob them of confidence. Okay. Por ejemplo, wan, fa de kjliene Junges, Mejales uk, jleew ekj, oba wan dee kjennen Bicycle foaren, wan dee schlieslich mol onen de Training Wheels kjennen foaren, woo feelen dee sikj? Mieeschte von ons kjennen veleicht denkjen, woo wie ons feelen. Dee feelen sikj soo aus dee wieren on the top of the mountain, nich? Doa wia sest nuscht, waut dee kunnen oppholen. Nu hauden see mol Bicycle jefoaren, kjikj mol doa, ekj kaun Bicycle foaren. Daut moakt dee secha sennen en sikj selfst. Je mea schwierje Dinja wie dee wajchnämen von äa Läwen, je onsechra woaren onse Kjinja sennen. Vestoot mie rajcht, ekj jleew, daut es fein met dee toop derch de schwoare Dinja gonen, oba dee von de schwoare Dinja raden, moakt onse Kjinja onsecha feelen. Wan wie de schwoare Dinja derchgonen met dee toop, wie kjennen doa sennen, met dee toop, wan dee en schwoare Tieden sent, dee Moot to spräakjen. Hey, vetal to Gott doavon. Dee jeft Krauft, dee jeft Weisheit. Met dee toop daut derchgonen, met dee toop bäden, oba dee loten derch schwoare Dinja derchgonen, wiels wan wie nich doonen, daut jeft onsechre Kjinja, sea onsechre Kjinja. Daut es nuscht onbekaunt, rein rajcht nuscht onbekaunt, daut de Kjinja wausen opp vondoag, dee woaren 20, un dan, wan dee sellen ne Oabeit sieekjen, wäa foat no de Oabeit froagen fa de Kjinja? Wäa deit? De Elren. Wan de Kjinja, un wäa well een Kjint aunnämen, wua de Mama ooda Papa kjemt froagen no de Oabeit? Moakt Senn, waut ekj saj? Soo, nu saul de Kjint schaufen bie de Oabeit un Mama un Papa sellen dee, han jefroacht, soo, wäa saul de Oabeit nu doonen? Soo, daut jeft onsechre Kjinja, de Kjinja sellen daut selfst doonen. Soo, daut es wies onse Kjinja beschutzen von dän Doot, onbedinjt. Oba ekj jleew, daut es sea wies onse Kjinja leiden derch schwoare Tieden, soo daut dee kjennen weeten, waut dee sellen doonen en soone Omstend, wan dee groot sent. Wan wie dee emma wada un emma wada woaren beschutzen von schwoare Dinja, dan stäl wie dee von een Gloowen han aun Gott. Weetst du, waut fält dee een Gloowen aun Gott, wan dee nuscht em Läwen han, waut schwoa es? Wuarom sellen dee äwahaupt no Gott komen? Soo, en de Bibel lieet ons en Hebräa Kapitel 11, Varsch 6, sajcht, oba onen Gloowen es et onmäajlich, Gott to jefaulen. Soo, Numma 1, wie saten too weinich opp Spell. Daut Numma 2, wie raden too schwind. Okay? Daut but von de Numma 1 auf, oba wie raden too schwind. Wan onse Kjinja, dee sent no Oabeit jefoaren, nu haft dee de Woninj tus jeloten un dan, nu mott ekj von miene Oabeit wajchfoaren un no Hus foaren, ieescht mol mien Kjint äa Woninj holen, dan dee daut no de Oabeit brinjen, daut dee nich mau eemol noch waut kolt sent, wan dee no Hus kjemt. Ooda onse Kjinja haben vejäten äa Project to doonen bie de School, dee haben Homework vejäten. Soo, dan blift Mama ooda Papa opp bat Meddanacht un moakt daut Project foadich. Kjeen Wunda, wuarom de Elren, ekj weet nich, von de Susie hia bennen es, oba kjeen Wunda, wuarom de Elren soo foaken doll sent äwa de Kjinja äare Marks. Foaken haben de Elren de Heimoabeit jedonen. Does it make sense? Soo, un dan rad wie dee von de consequences of dee äare Entscheidungen. Wie stälen dee von de Foljen von äare Entscheidungen. Un weet jie, un dit es een, ekj jleew, een groota, groota Problem en ons Läwen vondoag, wiels kjeena well haben, daut de Kjinja sellen lieden. Soo nu, un hia es waut ekj proow to sajen. Foljen es nich bloos een gooda Liera, daut es Gott sien Liera. Okay. Von dee von ons, waut erwachsen sent, un mie es daut eensjemol schwanda to lieren aus junt daut es, oba wan ekj veleicht de Gauss go un eensjemol ver Kopp häwen doo, waut passieet? Waut passieet? Huh? Dee woat mie uk. Es soo weens. Nich? Dan weens wudd ekj weeten, näakjstet Mol nich. Besonda wan dee een bät jrata es un dee met Busia kaun rannen un dolla doa jesajcht, dee sull trigj doonen. Wäajen waut? Daut wudd mie halpen toom lieren daut näakjstet Mol ieescht mol vetalen. Nich? Wudd bloos doonen. Un daut es een prosta Exempel, oba wan eena rom ekj foat, wua daut mol schauft 30 to foaren, eena foat 120 bie de Akj, waut passieet? Jo, un doaropp, right? Woat een Accident jäwen. Daut sent Foljen. Un wan wie gottloos läwen, waut fa een Läwen ha wie? Een schlajchtet, een schwoaret, een beeset Läwen, nä? Wan wie Gott siene Räajlen, dän siene Wajch von Läwen, Gott leeft ons krakjt soo aus wie sent. Daut kjrieen dan, woo domm du best un woo fein du best, Gott leeft die krakjt soo aus du best. Oba doa sent Foljen von de Dinja, waut ekj doo. Wan ekj hia rauf gonen doo, ekj woa waut de Zementflua jäwen. Ekj woa nich nopp flieen, soo wiet aus ekj weet. Ekj sull daut veleicht mol utfinjen, oba nä, ekj weet daut aul goot. De Foljen. Un hia es daut Dinkj. Gott sajcht dit, en Galata Kapitel 6, Varsch 5 sajcht Gott: "Irrt junt nich, irrt junt nich", daut es, don't fool yourself, sajcht et, meent et. Gott lat sikj nich spotten. Waut een Mensch seit, woat hee uk arnten. Un wan wie onse Kjinja beschutzen von de Foljen, waut dee sullen kjrieen wäajen de Entscheidunk, waut dee jemoakt haben, dan näm wie dee dit wajch. Woo sellen dee Gottesforcht oppwaussen, wan wie dee wajchnämen, wan wie de Foljen wajchnämen von waut dee entscheiden haben? Daut schauft nich mol. Un wie stälen onse Kjinja von doa. Okay, Lukas Kapitel 15. Wäa kjant de Jeschicht von dän veloarnen Sän? Daut es, jleew ekj, sea bekaunt, nä? Dee es een Voda, dee haft twee Junges. Un dit es eene Jeschicht, dit es een Parable von Jesus. Un ekj jleich dise Jeschicht sea. Daut es eene butajeweenelje goode Jeschicht von Gott siene Jnod, Gott siene Leew. Oba ekj well han, wie wellen mol toop een Dinkj bemoakjen. Ekj jleew, wie kjanen de Jeschicht fein utwendich. Dis Voda, dee haft twee Säns. Un de jinjsta Sän, dee kjemt no Dad un sajcht: "Viejo, mie es daut jlikj. Ekj well mien Oafgoot nu, ekj jleich die nich, ekj jleich nich dien gaunzet Jeschaft. Mie vale gorro, ekj well nu jrods wajch mien Jelt un ekj well fuat." Un de Voda, leewenda Voda, waut es, dee jeft sien Oafgoot, daut haulwe, waut sient es, jeft hee dän Sän. Un waut deit de Sän? Dee foat un moakt goode Entscheidungen, moakt Investments un moakt dan wausen, nich? No, wie weeten de Jeschicht goot. Dee vemurchelt daut met Partys, met Supen, met Romhuren, met de gaunz beeste Dinja, waut wie ons kjennen denkjen, vemurchelt hee daut. Un daut kjemt soo wiet, bat de Sän bie een Schwienhock kjemt un daut eensje Dinkj, waut hee toom Fräten haft, äten, daut es nich een Schwien, es daut Schwiensfooda. Right? Dee kjemt gaunz, gaunz rauf. Wäajen de Foljen von siene Entscheidungen, right? Waut es een Dinkj, okay, un wie kjanen de Jeschicht, de Sän, dee ieescht mol eemol sajcht, hey, wan ekj no Hus foa, mien Voda siene Sklowen, dee haben daut sea väl bäta aus ekj daut hia hab. Dee haben feinet Äten, dee haben eene Stow toom schlopen, dee woaren beschützt. Wan ekj no Hus go un mien Voda sajcht, hey, daut rajcht moaken met dän, ekj woa daut sea väl bäta haben aus hia. Un dee jeit no Hus un de Papa, dee nemt am aun un dee nemt am opp. Oba waut es een Dinkj, waut de Voda nich deed? Waut es een Dinkj, waut de Voda nich deed? De Foljen von siene Entscheidunk wajchnämen. Aus de Jung em Schwienhock wia, dan jinkj de Voda nich, jo, daut es soo schod, daut du hia motst sennen. Ekj woa die hia scheen beschützen, daut du nich brukst hia sennen. Komm, du hia, Chulitas, no, dee leet dän doa Schwiensfooda fräten, daut dee wist, woo daut deed, wan dee soon Läwen fieed, aus dee fieed. Moakt daut Senn? Daut es doawäajen eene butajeweenelje Jnodesjeschicht, wiels aus de Sän sikj trigj no sienen Voda dreid, de Voda schauft dän nich auf. Dee sajcht, mien Sän wia doot un dee es nu läwendich. Mien Sän wia veloaren, nu es dee wada jefungen. Right? So, Foljen fa onse Kjinja, uk fa ons, okay? Wie aus Elren noch emma, väle von ons kjamfen von dit. Wan wie haben Fäla jemoakt, ons es daut sea, sea, sea schwoa, de Foljen derchgonen. Oba de Foljen von Fäla, uk von goode Dinja doonen, soo aus von lieren un aunnämen un dan wausen. Numma dree, so daut ieeschte es, wie saten nich, we risk too little, wie saten nich jenuach opp Spell, wie doonen nich jenuach opp Spell saten met ons Kjinja, loten dee nich jenuach derch schwoare Tieden gonen. Numma twee es, wie raden dee too schwind, we rescue too quickly. Un Numma dree es, we model too weakly. Wie doonen nich daut goot jenuach modelen. Wan ekj un du wellen haben, onse Kjinja sellen met Gott en Leew faulen, daut wudd sea halpen, wan ekj un du dan met Gott en Leew wieren. Moakt Senn? Woo erwoat wie, daut onse Kjinja Gloowen haben, waut ekj un du nich haben? Woo erwoat ekj un du, besonda en de tiedje Joaren, daut onse Kjinja sellen met Gott en Leew sennen, wan ekj un du nich sent? We model too weakly. Hia es een interessaunta Fakt. Met Kjinja, junge Kjinja, more is caught than is taught. Dee lieren mea von waut dee von Mom un Dad seenen, aus von waut Mom un Dad dee proowen to sajen. Okay? Wiels dee seenen waut wie doonen. Un hia es de gaunz, okay, hia es de gaunz bosichste Wajch, woo wie kjennen onse Kjinja wajchdreien von Gott. Wan jie wellen haben, june Kjinja nich sellen Gott jlikjen, dan doot een Tiet äwa to june Kjinja sajen, ekj jlikj Gott, ekj jlikj Gott, ekj jlikj Gott, Gott es sea wichtich to mie. Dan een Tiet äwa waut aundret doonen. Daut Jäajendeel doonen von waut jie sajen. Fa Kjinja, Kjinja haben een, wie haben aula, oba nich jlikj soo, Kjinja besonda haben een Sensor aun sikj, waut doa Heichlerie sitt. Wan Papa schmieekjt, dan saj ekj, oh, nich schmieekjen, daut es nich fein fa junt. Wan Papa sippt, un dee sajcht, doot nich drinkjen, daut es nich fein fa junt. Like, wan Mama emma doll es, un dee sajcht, doot junt nich jagen, nich doll sennen, like, daut moakt nich Senn. De gaunz bosichste Wajch un de baste Wajch, woo jie kjennen june Kjinja halpen, nich met Gott en Leew sennen, dan sajen, daut jie Gott leewen, dan soo läwen, aus wan nich sennen. Emma wada. Nu, daut meent nich, daut wie sellen perfekt sennen. Daut es nich, waut ekj saj. Doa es kjeena volkomen. Oba waut wie kjennen doonen es, wan wie dit sajen, daut wie Gott leewen doonen, dan weens doano sträwen met onse Kjinja toop un daut von onse Fäla uk räden. Effentlich doavon vetalen daut, hey, wie wellen hia han sträwen, wie wellen soo läwen aus Gott, wie wellen Gott leewen un Gott Numma eent haben. Wie woaren nich volkomen, oba wie Fäla moaken, de Fäla rajcht moaken, dan trigj no Gott gonen, trigj no Gott doonen. Wan wie daut nich doonen, daut dreit onse Kjinja sea wajch von Gott leewen. Soo, waut kjenn wie bäta doonen? Doa sent twee Dinja, waut wie kjennen bäta doonen. Wan wie dee dree Dinja orrajcht doonen, waut kjenn wie daut doonen, daut onse Kjinja woaren met Gott en Leew faulen? Doa es een Jesaz, opp Enjelsch heet daut the law of exposure. Ekj doo opp Enjelsch studieren, bloos jie weeten. Un soo, väle von de Dinja, dee komen veleicht met Plautdietsch, oba the law of exposure. Un exposure meent, waut onse Kjinja seenen ooda hieren, ooda wua onse Kjinja mank sent. Okay? Soo, daut Jesaz von exposure, ekj weet nich von waut daut Plautdietsch es, kjenn jie mie mol uthalpen. Es een sea wichtjet. Soo, waut onse Kjinja seenen un waut dee hieren un waut dee oppnämen, wäarent dee wausen, haft een sea, sea grooten Endruck aun äa Läwen. Soo, eent von de baste Dinja, waut wie kjennen doonen, daut hab ekj nu een poa Mol jesajcht, es, daut wie woaren nich onse Kjinja sajen, ekj jleich Gott un Gott es daut wichtichste Dinkj en mien Läwen, un emma eene beese Enstalunk haben. Ekj jleich Gott un Gott es daut wichtichste Dinkj en mien Läwen, un dan Dinja kjikjen met, Movies kjikjen, waut nich jesunt sent. Daut wie woaren nich Heichelarie haben, soo daut, daut es Numma eent. Un dan daut tweede es, daut wie woaren läwen aun een Wajch, daut onse Kjinja daut seenen, daut Gott wichtich es to ons. Läwen aun een Wajch, daut onse Kjinja woaren soo, dan bewies wie daut. Wie kjennen nich onse Kjinja moaken Gott leewen. Okay? Wäa haft daut mol jeprooft? Wie kjennen nich onse Kjinja moaken Gott leewen. Daut schauft nich mol. Oba wie kjennen dee bewiesen un Erfoarungen jäwen, woo daut sitt, met Gott toop gonen. Un dan woaren dee Gott leewen. Right? Soo, daut wichtichste Dinkj es, daut wie woaren, Numma eent, daut wie woaren onse Kjinja de Jeläajenheit jäwen, Gott perseenlich kjanen to lieren. Okay? Soo, woo kjenn wie daut doonen? Johanes Kapitel 17, Varsch 3 sajcht, daut eewje Läwen es dit, daut dee, dee aun sikj woaren Gott un Jesus Christus. Okay, daut eewje Läwen es dit, daut see die, dän eensjen woaren Gott un Jesus Christus, dän du jeschekjt hast, kjanen lieren. Okay, dit es daut eewje Läwen. Dit, un wie wellen haben, onse Kjinja sellen met daut eewje Läwen haben un met Gott en Leew faulen, nä? Soo, daut ieeschte Dinkj, waut wie kjennen doonen, es wie kjennen onse Kjinja de Jeläajenheit jäwen, Gott kjanen to lieren. Un waut es de baste Wajch, daut to doonen? Ne Omstend moaken tus, wua dit es. Met Gott spazieren. Bäden. Fa onse Kjinja, met onse Kjinja toop. Mame un Pape, daut dee wudden toop bäden. Daut modlen, met Gott spazieren, met dän vetalen. Daut es onmäajlich, ne Jemeenschoft, irjentwäm kjanen to lieren un met dän to vetalen. Ekj kaun sajen daut, oh, ekj kjan dän Oomkje, waut doa bie aun Darp es. Ekj weet, wäa Franz Hiebert es. Ekj weet nich, ekj deed bloos een Nomen rein, ekj weet nich, von wäa daut es, sajen, oba ekj weet, wäa daut es. Oba wan ekj doa nich ha foa, ooda eena ons kjemt, ooda wie ons irjentwua trafen un spazieren un vetalen, dan kjanen wie ons nich. Ekj weet, wäa daut es. Un soo, daut es onmäajlich, daut wie Jesus kjanen, wan wie nich met dän spazieren doonen, wan wie nich Jemeenschoft haben met dän. Soo, daut normal moaken tus met dän vetalen. Hia es een interessauntet Dinkj. Ons haben väl Menschen jefroacht, woo hab jie daut jedonen, daut june Kjinja de Bibel läsen doonen? Moak jie daut? Un wie hauden emma eenen grooten Reem bie de Henj. Un wan dee nich wudden weens tweemol dän Dach de Bibel jeläst haben, wudden dee sea Schacht kjrieen, nich, Kaylee? Jo, dankscheen. Wie haben onse Kjinja nie nich jeschowen, toom met Gott spazieren, uk nich de Bibel läsen. Nie nich. Un sea foaken wudden see oba. Un, na, dee haben foaken jefroacht, na, woo es daut, daut wie daut ons soo foaken fein jejlekjt haben, daut onse Kjinja wudden met Gott spazieren, journaling un de Bibel läsen un Gott Dinja froagen, derchräden met Gott toop un sajen, un noch mol opp een Freestikj, daut ons wudden sajen, hey, Gott wees mie dit vondoag. Ekj hab dit jelieet, Gott wees mie dit. Passieet nich aule Dach. Oba waut wie deeden un sea proowen to doonen, es ne Omstend, ne Omjäwunk moaken en ons Heim, wua Gott een gaunz normalet Dinkj wia. Ah, kjikj mol. Wie haben Pizza jekjräajen vondoag Morjen. Wie haben Pizza to Meddach. Haft Gott ons nich rikjlich jesäajent? Daut wie kjennen Pizza äten met Pepperoni. Es Gott nich wundaboa? Ah, du hast een goode Mark jekjräajen enne School. Woo sajchst du daut opp Plautdietsch? Du hast een goode Grade jekjräajen aun diene School. Daut es soo wundaboa, daut du best tru jewast aun diene Jemeenschoft met Gott un hast jeprooft daut baste to doonen, waut du kaust. Gott aulawäajen mank nennämen. Wiels Gott es aulawäajen un aules, onen Gott sent wie hia nich. Right? Un dan schämt sikj daut nuscht, wan daut Football Season es, ooda UFC es, ooda Soccer Season, ekj weet nich von waut jun Dinkj es. Dan schämt sikj daut nuscht, von daut aule Dach vetalen, noch mau hupsen un brellen un schrieen, wan dee een Goal haben jemoakt. Oba wie nämen nich de Tiet, om Gott en ons Heim, met onse Kjinja, daut es negativ, lot mie daut aundasch sajen. Wan Gott daut wichtichste Dinkj es en ons Läwen, en mien Läwen, en dien Läwen, dan woa wie ons Heim doa soo läwen un soo räden, daut dee doa nich bloos es, oba daut onse Jemeenschoft to seenen es met dän. Un dan woaren onse Kjinja uk. Un dee doonen daut, wiels see daut seenen von ons. Soo, wan wie eene Omstend moaken, wua dee de Frieheit haben, toom von Gott vetalen, von Gott hieren, un dee daut seenen, un dee daut woaren wellen doonen. Un aun dän Wajch sent daut nich mea second-hand believers. Okay? Een Dinkj, waut doa passieren deit vondoag dän Dach en de Christenwelt es, well, ekj sie een Christ wäajen Mama un Dad wieren. Wie haben goanich selfst eene Jemeenschoft met Jesus. Wie sent Christen, wiels miene Elren wieren Christen, dan woa ekj uk een Christ sennen. Un daut es nich soo. Wan wie dee kjennen de Erfoarunk jäwen, toom met Gott Jemeenschoft haben, met dän räden, met daut see, dee derwen nich derch mie no Gott komen. Dee doonen derch Jesus no Gott komen. Un wan wie dee Moot toospräakjen, derch Jesus, met dän Jemeenschoft haben, un dän Wajch woat daut dee äa Gloowen un nich mien Gloowen. Nich de Elren äa. Daut tweede Dinkj, waut jie kjennen doonen, un ekj jleew, dit es een wichtja Punkt, doa sent mearere aundre Dinja uk, oba daut es waut jie vondoag doonen. Jie haben june Kjinja met no Kjoakj jebrocht, nich? Un de Vision von Läwenskjoakj, ekj jleew, wie sellen dee noch mol wadaholen, doavon räden. Daut Ziel un de Vision un de Mission von Läwenskjoakj es, daut dee woaren Jesus väastalen to de Kjinja opp dän Niveau, daut dee woaren daut vestonen kjennen. Un daut dee kjennen met Jesus Jemeenschoft haben. Daut es daut Ziel, right? Oba hia es, wan wie daut een Stekj wieda nämen. Un ekj well hia ons een kjlien bät proowen Moot toospräakjen ooda auntospornen. Aus Elren, wan jie no Kjoakj komen, bloos toom, un daut es nich bloos toom, daut es sea fein. Bloos toom horchen un dan no Hus foaren, daut vejäten ooda, mau nich bloos toom lieren, daut es uk fein, oba ekj jleew, wie kjennen daut een Staup wieda nämen aus daut. Ekj jleew, wan wie aus Elren, waut hab wie jelieet? Wan onse Kjinja waut seenen von ons, dan lieren onse Kjinja, nich? Wan ekj un du excited sent äwa Kjinjakjoakj. Aus Kjoakj hab wie aul sea väl Struggles bie ons jehaut, om, wäa woat ons halpen met Kjinjakjoakj? Wäa woat ons halpen met de Jugend? Wäa woat ons halpen? Soo, wan die daut wichtich es, daut de Kjinja met Gott en Leew faulen doonen, un du doa woascht halpen un deenen, waut woaren diene Kjinja sennen? Right? Soo, ekj jleew, wie kjennen aus Läwenskjoakj, aus Elren hia en Läwenskjoakj, wan ekj un du excited sent, un wie nich, wan wie hia no Kjoakj komen, wie deenen, un daut es interessaunt, wiels wan wie hia deenen doonen, dan kjenn wie nich bloos komen, wan emma wie wellen, dan sent wie erwoat doa to sennen toom halpen. Oba dan doo wie onse Kjinja lieren, daut haft mea to doonen aus bloos met mie. Ekj well rutstappen un halpen, daut aundre uk kjennen no Jesus komen un met Jesus en Leew faulen. Un soo, waut woaren onse Kjinja doonen, wan dee daut seenen von ons? Dan woaren dee, jo. Soo, de Vision von Läwenskjoakj, onse Kjoakj es waut? Numma eent. Wie sellen veleicht mol aula wadaholen. Daut wie Gott woaren leewen met aules, waut wie haben, nä? Un Gott Numma eent haben en ons Läwen. Daut es onse Vision. Ekj weet nich, wan aus jie daut denkjen, daut es daut wichtichste Dinkj, waut wie aus Läwenskjoakj haben, waut de Elders hia un soo aunjeleit haben. Un waut daut Ziel es, soo to leiden, daut daut Numma eent, daut Gott Numma eent woat sennen en aules. Rein, bowen, rein aules. Numma twee, un daut es krakjt soo wichtich aus Numma eent, no de Schreft, no, daut wie woaren ons omsich deenen un leewen en Eenichkjeit. Daut es Numma twee. Numma dree es, daut wie woaren de Omjäwunk beeinflussen fa Jesus. Right? Daut es aula bekaunt, nä? Soo, wan daut nich wichtich es fa die aus Mama un Papa hia bennen, woo saul daut dan wichtich sennen fa june Kjinja? Right? Soo, wan daut nich wichtich es fa die, un vestot mie rajcht, hia sent, wie doonen fein. Wie doonen, jleew ekj, wie sent eene Kjoakj, wua een Deel Deena haben, sea, sea väl Deena. Oba ekj deel dit met, soo daut junt daut woat Moot jäwen, dit to doonen un dit äwa to denkjen. Weetst waut, waut ekj hia doo, daut brinjt Foljen fa miene Kjinja. Waut ekj, de Staupen, waut ekj hia nämen doo. Wan mien Kjint daut woat seenen. Weetst, ekj jleew, jieda eena von ons hia bennen haft een Velangen, daut de Welt woat Jesus kjanen. Jieda eena. Oba daut es wichtich, daut ekj un du onse Kjinja daut wiesen. Un eent von de Städen, wua wie daut kjennen doonen, es hia enne Kjoakj. Ons Ziel, ons Velangen es, junt Jeläajenheiten jäwen, toom deenen met june Kjinja toop. Waut es eena von de valores, waut wie haben aus Läwenskjoakj? Wie wellen Gott, wie sent eene Kjoakj fa Famieljes, nä? Wie wellen Gott deenen met dee toop, waut wie leewen. Right? Algo así, daut es, ekj jleew, daut es soo mea ooda weinja rajcht. Wan ekj oajch sie, dan kjenn jie mie correcting. Oba eent von de values, waut wie haben, es, wie wellen, wie sent eene Kjoakj fa Famieljes. Famieljes es ons sea wichtich. Un wie wellen Gott deenen met dee toop, waut wie leewen. Met onse Famieljes toop, met onse Kjinja toop. Wie kjennen onse Kjinja nich moaken met Gott en Leew faulen, oba wie kjennen dee en Omjäwungen saten, waut fa Frind dee haben, met wäm dee toop sent, waut seenen dee, waut sent de exposures, waut dee kjrieen, daut jeft de Jeläajenheiten toom Gott leewen. Right? Ekj well hia een Video wiesen. Ekj well de Jeschicht foadich moaken, waut ekj ieescht von räden deed. So, we dropped our Hot Pockets. Day three on our podcast. No, it's not day three. It's day five. Five? Yeah, that's the fifth day. It's day five. We're dead. We have experienced a lot today, to say the least. We started in a motel, yeah, with terrible breakfast. Breakfast was the trashiest of the trashiest. Terrible. Hence all the other terrible things. It was just terrible. And then we went shopping, which was really good. Got some nice clothes, you know. It was good. Had a dance party in Walmart. It was great. And then we started driving. And we slept. And we slept. Me and Jonathan slept. And then we had an emotional breakdown. No, we first went through the Golden Gate Bridge. Oh yeah, we went through the Golden Gate Bridge, which was also great. This most of the time. And then we had a really bad emotional argument, really loud yelling, and just terrible crying and terrible stuff. It wasn't that bad. Yeah, it wasn't. It was that bad for me. Anywho, and then we had a great time at the redwood trees, took amazing pictures. So that is day five of our trip. We're doing great. Oh yeah, and we're gonna sleep in Fortuna. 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 Which is Not Fortuna. Not Fortuna, Fortuna. Fortuna. Which is close to Eureka. And tomorrow we're watching more redwood trees. So yeah, day five. Oh, I can just do that. Ekj weet nich, aus jie daut moakten, oba wie deeden bloos een Video moaken von ons Dach un woo dee wia. Dis Video wia veleicht, waut, 30 Minuten no dän grooten Storm, waut wie doa derchjegonen wieren. Veleicht 30 Minuten no däm. No dit groote Jejagd, waut wie, Mamtje, kjenn jie seenen, nich wua ekj wia, nu weens daut, nä. Oba, jo. Hia es waut ekj well sajen met de Jeschicht von ons aus Famielje. Daut schämt sikj to sajen, daut wie soo lang nich oppjewossen sent aus Famielje, aus wie foaken sent. Un de Dinja doonen, waut wie doonen. I mean, wie wieren on vacation. Ekj weet nich, wan hia de scenery doa soo, doa hinj, waut derch de Fensta. Wie wieren krakjt en de Jäajent, wua de redwood trees wieren. Hauden noch nie nich soone groote Beem. 300 Schoo huach, soo groot aus fief, sas, säwen Mana. Wie hauden sullt Gott lowen un priesen fa siene Kreatua un wie jachten ons doa äwa soone onschuldje Dinja aus Foaren. Un ekj weet nich von waut en de Welt doa jedonen haud, oba daut woa wie ons noch utfinjen, dan woa ekj een Tekst, woa ekj een sajen, waut doa jedonen haud. Oba Krakjt endoont wua jie sent. Krakjt endoont waut jie jedonen haben. Krakjt endoont, daut es nie nich too lot. Weetst, jrods ver dit Video. Un dan ekj noch Humble Pie äten. Waut heet daut? Daut es wuarom ekj soo dikj sie. Ekj mott sea väl Humble Pie äten. Must ekj mie deemootjen? Ekj must nich. Ekj wull. Ekj haud een Velangen, dise Jemeenschoft trajcht to moaken. Wie jlikjen ons. Wie leewen ons. Un dan doo wie ons soo wee, aus wie foaken doonen. Dan deed ekj mie deemootjen. Nä, dee haud de Sak kort stell jehoolen un äwazieed, un ekj kroop rut un beobacht mie un spazieed met Gott, wäarent ekj doa buten wia, un säd: Gott, wuarom latst du mie emma wada soo een Oschel sennen? Fruach am to Gott hoolen bie Gott. Ekj säd: Hey, ekj well nich soo een Dad sennen aus daut. Ekj well nich soo een Maun sennen aus daut. Un daut funny Dinkj wia, wäarent ekj met Gott spazieet haud, dan hauden Nettie un de Kjinja aun de Wand uk spazieet von dee Estaltet un Oschel, dee hauden de Dinja trajchtjestalt. Un aus ekj dan hia sträd bie de Wand wia, ekj jinkj nich next, wie wullen omtuschen, soo ekj bleef bloos buten un stunt hia lenja aus ekj haud durft, oba anyways, daut es nich next, bloos daut jie daut weeten. Wie haben een Jesaz bie ons aus Famielje, un daut hab ekj von Papa metjenomen, von Ishama. Eent von de Dinja waut wie wieren nich erlaubt, wie kunnen aule Joaren well nich next, daut sull bloos kjeena erwoaren, okay? Dan helt jie daut nich aun, nä? Soo, wan kjeena daut weet, daut ekj next doo, wua dan wudd ekj dan next? Oba anyways, kjeem ekj trigj aun de Wand aun, un dan säd ekj: Mie deit daut schrakjlich leet, daut ekj soont säd, daut ekj daut deed. Wudd jie mie please vejäwen? Ekj well nich een Voda sennen, waut siene Famielje wee deit. Ekj well nich een Voda sennen, waut doa hunjsch es, waut doa onleeftolich es, waut doa wäajen Foaren grunzen deit. Un dan Nettie sea hastich reed om sajen. Un ekj well uk nich emma fuaz soo beleidicht sennen un leet selfst wie wie. Un Kaylee uk, daut, ekj haud uk bloos junt sult junt eene Oschel Dinja trajcht, un Jonathan, dee hukt uk bloos un lieet daut wie sellen aula foadich haben met Roaren. Un dan säd hee: Jo, ekj sie uk goot. Un dan säd hee: No, waut ekj proow to sajen, daut krakjt endoont von wua jie komen, waut jie jedonen haben. Gott siene Leew un Gott siene Jnod es fa aulem. Wie wellen ons bloos deemootjen, wie wellen ons väanämen aus Elren, to studieren, to lieren, waut kaun ekj fa een Voda ooda Mutta sennen, waut daut baste woat sennen fa miene Kjinja. Un dan, tomar riesgos, nemt risks, toom no june Kjinja gonen, wan dee aul ella sent, un sajcht: Hey, ekj jleich die un ekj weet, ekj hab Dinja oajch jedonen, woascht mie please vejäwen. Un aus Jugend, daut es leicht fa junt to sitten un sajen, mis papás, como, they really screwed up. Daut es leicht. Wacht, jie woaren ieescht Kjinja haben. Dee woaren uk june Fäla. Ekj denkj, soo mie sea väl, un ekj wudd nich de Fäla moaken, waut ekj deed. Un ekj haud dee jemoakt. Soo, ekj well junt aus Jugend Moot toospräakjen, got no june Elren un sajcht: Hey, daut es june Veauntwuatunk, uk de Jemeenschoft trajcht to moaken. Krakjt soo goot aus de Elren äare es. Soo, wan wie toop staupen, wan wie toop de schwoare Dinja doonen, gonen, wan wie toop lieren von onse Foljen, un dan wan wie en Jemeenschoft sennen met Gott un Gott Numma eent haben en ons Läwen. Wan wie noch bäden, wudd jie oppstonen. Herr Jesus, wie danken die fa disen butajeweenlichen Morjen. Wie danken die, daut du een Gott best, waut du ons leeft, ons vejäft hast. Un wie danken die, daut nich mau daut, du hast ons de Jeläajenheit jejäft, om met die toop dien Kjennichrikj en wausen moaken. Un eene Wajch es daut derch onse Kjinja, un aundre Wajch es met onse Kjinja toop aundre Menschen no die leiden, dee waut die noch nich kjanen. Un ekj bäd, Herr Jesus, fell disen Velangen en onse Hoaten nenn, dän Velangen, die met aules, waut wie haben, to leewen un met aules, waut wie haben, to deenen, met aules, waut wie haben, die Numma eent to haben en aules, waut wie sent. Dankscheen, Voda, fa Läwenskjoakj. Un dankscheen fa wua du ons woascht hanbrinjen. Dankscheen, daut du ons woascht halpen, onse Hoaten optomoaken, om jesunde Famieljes to haben. Daut wie wudden aun onse Hoaten, aun onse Seelen, ons Denkjen schaufen, soo daut onse Kjinja de Foljen kjennen haben. De goode Foljen. Daut dee daut kjennen seenen, woo daut sitt, met die en Jemeenschoft to sennen, daut dee uk woaren wellen. Dankscheen, Jesus, fa hia sennen. En dienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.